Today on My Flatmate. The manager of Club Exclusive just allowed the legend of comedy perform tonight. Wow, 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 Yeah, wow. Thank you. Wow, that's great news. I'm happy for you. That's it. That's it. Wow, wow, wow. You're now a siren, okay? Wetin go fit help this car back to a normal fit, eh? Na soppy. What soppy? Soppy na like say you eat pounded yam, egusi soup, you go eat amala, you go chop salad, you go drink things. Then your belle come dey get crisis, dey boil, kutu, kutu. You come run enter toilet. You come dey there, dey pump. Nothing go dey come. So the only thing wey go fit help you that time na say dem soppy you, po. Things go come pour out. Tammy, eh? The car is working. Oh my, the car is working. Oh boy. Thank goodness. Wetin you dey thank? You dey give my glory out for my present. You dey thank goodness for motor wey I fix. Na goodness fix the motor, abi na me fix am? My Flatmates, showing weekdays at 10:30 p.m. CAT on Africa Magic Showcase, first class entertainment.